Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой экологон ӕдасдзинадыл тох кӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон бонтӕ. Экологон акци арӕзт вӕййы ӕрвылаз. Адӕм бацархайынц сӕ алфӕмблай фӕрайдзастдӕр кӕныныл. Фынддӕсӕм апрелӕй фӕндзӕм июнмӕ республикӕйы саразынц зиутӕ ӕмӕ ӕндӕр акцитӕ ӕрдз бахъахъхъӕнынӕн. Уыцы мадзӕлтты фӕрцы республикӕйы ӕрӕмбырд кӕнынц сӕдӕгай голджытӕ бырон. Акци аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ хӕс у, нӕ алыварс ӕрдз хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый равдисын. Ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕ нӕ Ирыстоны бирӕ ис ӕмӕ сӕ фидӕн аразгӕ у нӕхицӕй. Акциты фӕархайынц ӕрдз хъахъхъӕныны министрадтӕ ӕмӕ кусӕндӕтты фӕллойгӕнджытӕ, ӕхсӕнадон иугӕндты минӕвӕрттӕ. Экологон ӕдасдзинадыл тох кӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон бонтӕ бӕрӕг кӕныны хъуыды фӕзынд Кузбассы 1993 азы. Йӕ фарс рахӕцыдысты ӕхсӕнадон организацитӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ акцийы архайдтой Уӕрӕсейы ӕппӕт субъекттӕ дӕр. 1996 азы Уӕрӕсейы хицауад официалон ӕгъдауӕй ныффидар кодта ацы бӕрӕгбон. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ бӕрӕгбон апарахат ӕгас зӕххы къорийыл. Экологон ӕдасдзинадыл тох кӕныны бонты ма фӕбӕрӕг кӕнынц зӕххы къорийы ӕппӕтдунеон бон, радиацион фыдбылызты хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны бон, сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон бон ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕныны бон. Ӕгас Уӕрӕсейыл фӕлгӕсынӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ раздӕхӕм. Нӕхимӕ дӕр цымыдисаг хабӕрттӕ разынд. Мӕнӕ зӕгъӕм сӕ иу. Чысыл раздӕр Дзӕуджыхъӕуы байгом сты персайнаг ӕвзаджы курсытӕ. Махмӕ цы бар дарынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзагиртасджытӕ уайтагъд бамбӕрстой, фӕлӕ йӕ иннӕтӕн дӕр ӕмбарын кӕнын. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг персайнагимӕ хӕстӕг ӕййафы. Дыууӕ дӕр сты ирайнаг ӕвзӕгты къордӕй, ӕмӕ кӕд абон се хсӕн хъусгӕ-хъусын ӕмхуызонӕй уыйас ницыуал рацахсдзынӕ, уӕд незаманты уыдысты хӕрзхӕстӕг, цӕмӕй нӕ историон тугхиондзинады ирддӕр ӕвдисӕн рӕстӕджы тарфы ма аныгъуыла, уый тыххӕй сарӕзтой ацы курсытӕ дӕр. Чи сӕ амоны ӕмӕ сӕм кӕй бон у ӕрбацӕуын, уый та сбӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Бакӕсут уал ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ ма уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджыдӕр иу лӕвар. Табуафси уӕдӕ. Персайнагау дзурын сахуыр кӕнын, Шахнаме цы взагыл ныффыстой, уый базоныны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты абон байгом сты сӕрмагонд курсытӕ. Ацы хъуыддаг саразын къухы бафтыд 2007 азы Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтадӕмон наукон конференци Иран, Цӕгат Кавказ, зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ Ираны Алламе Табатабаийы номыл раззагдӕр университеттӕ ныр кӕрӕдзиимӕ суазӕг кӕндзысты магистратурӕйы студентты. Афтӕмӕй историон факультеты бындурыл нӕ республикӕйы паддзахадон университеты байгом кодтой востоковедение и афраканистика, зӕгъгӕ, хайад. Фыццаг рауагъдонты нӕмттӕ фехъусдзыстӕм 2012 азы. Согласно договору между двумя вузами, Университетты хсӕн бадзырдмӕ гӕсгӕ нӕ магистратурӕйы студенттӕ фыццаг дыууӕ семестры ахуыр кӕндзысты ам, паддзахадон университеты. Ӕртыккаг семестры та ахуыр кӕндзысты Тегераны. Уым ратдзысты фӕлварӕнтӕ. Уый фӕстӕ ссӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ, ныффысдзысты диссертаци, бахъахъхъӕндзысты сӕ ӕмӕ райсдзысты дипломтӕ, куыд Къостайы номыл университеты диплом, афтӕ Тегераны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй дӕр. Курсытӕ амондзысты дыууӕйӕ. Ӕгайты Руслан ӕмӕ Иранӕй Аламӕ Табатабаийы номыл университеты студенткӕ Фаезе Хусейни. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд магистрты программӕ «Иран в современном мире», зӕгъгӕ, фӕлгӕты. Ссыд мартъийы. Ахуыр кӕны уырыссаг филологийы факультеты магистратурӕйы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, уӕлдайдӕр та адӕм. Сты, дам, фӕлмӕн ӕмӕ уарзӕгуарзон. Я изучаю русский язык. Уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕнын ирон университеты. Ис мын тынг хорз ахуыргӕнӕг. Уӕ республикӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ацы семестры ӕмгъуыдмӕ мӕ фӕнды уырыссагау хуыздӕр куыд сдзурон, ууыл бацархайын. Персайнаг ӕвзаг ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын зӕрдиагӕй. Мӕ бон куыд уа, афтӕ сын ӕй амондзынӕн. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕртӕ мӕйы. Чи сӕм саккаг кӕна, уыдоны адих кӕндзысты цалдӕр къордыл. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕндзысты хицӕнӕй. Ахӕм курсыты фӕстӕ сын ратдзысты ӕвдисӕндартӕ. Уымӕй уӕлдай ма Востоковедение и афронистика, зӕгъгӕ, хайады студенттӕ та тагъд рӕстӕджы абалц кӕндзысты Иранмӕ. Ахуыр дзы кӕндзысты иу семестр. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Иран ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕн ис ахадгӕ историон бастдзинӕдтӕ. Иумӕйаг уидӕгтӕ дӕр бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг сты. Ирон адӕмимӕ уыдон баст сты ӕрмӕст не взагӕй нӕ, фӕлӕ ма культурӕйы хӕстӕгдзинадӕй дӕр. Иранимӕ ӕмгуыстад ӕрмӕст нӕ республикӕйӕн вазыгджын нӕу, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйӕн дӕр. Рагӕй дӕр Цӕгат Кавказ стыр ӕвӕрӕн хаста Уӕрӕсе ӕмӕ Ираны ахастдзинӕдтӕм. Ныртӕккӕ уыцы бастдзинад сног кӕныныл архайы нӕ республикӕ. Уый тыххӕй байгом ис нӕ республикӕ ӕмӕ Ираны университетты хсӕн магистрон программӕ дӕр. Йӕ куыстыл ӕрныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам нӕ сюжеты хъайтарты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты персайнаг ӕвзаджы курсытӕ чи амондзӕн, уыдоны. Сӕ иу Ӕгайты Руслан, университеты ирайнаг центры директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, сӕ иннӕ та Фаэзе Хусейни, Иранӕй Аламе Табатабаийы номыл университеты студенткӕ. Руслан нын ӕххуыс кӕндзӕн Иранӕй уазӕгимӕ ныхас кӕнынӕн дӕр. Уӕ изӕр хорз, ӕгайтма нӕм сӕмбӕлдыстут. Уӕ изӕртӕ хорз. Руслан, мӕнӕ магистрон программӕ «Иран в современном мире», зӕгъгӕ, уый тыххӕй ма нын бӕлвырддӕр радзур. Мӕнӕ ацас ӕстӕсӕм азы фыццаг хатт историкон факультеты байгом и магистратура. Муяхы магистратура направление у хурскӕсӕндзинад зонад ӕмӕ уый тыххӕй фыццаг хатт Магистратура уый радзурон афтӕ цыбырӕй. Гом ӕрцыди, айразмӕ университеты Ламӕйы Табатабаева нӕхи Согу баныхас кодтой ӕмӕ байгом кӕной иумӕйаг магистерский программӕ ӕмӕ ацы аз гом ӕрцыдис. Ӕмӕ дзы ахуыр кӕнынц фӕсивӕд Ӕмӕ уыцы программӕйы хъуыддаг цӕй мидӕг ис? Фыццаг дыууӕ семестры ахуыр кӕндзыстӕм нӕхимӕ Ирыстоны, Согуйы, стӕй ӕртыккаг семестр ацӕудзысты Иранмӕ цалдӕр адӕймагӕй, магистрантӕй. Ӕмӕ уым уже куы сахуыр кӕной, экзаментӕ ратдзысты ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхдзысты Ирыстонмӕ. Ӕмӕ сӕ диссертаци фыст ӕрцӕудзӕн дыууӕ ӕвзагыл – уырыссаг ӕвзагыл, стӕй англисаг ӕвзагыл. Афтӕмӕй райсдзысты дыууӕ дипломы – ирайнаг диплом ӕмӕ нӕхи Согуйы диплом. Ныртӕккӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ цал студенты ахуыр кӕны, стӕй цалӕй ацӕудзысты Иранмӕ? Ӕртӕккӕ фондзӕй ахуыр кӕнынц ӕмӕ Иранмӕ та дзы ацӕудзысты, ӕвӕццӕгӕн, фондзӕй, кӕд дзы сӕ ныфс бахӕссой, уӕд чидӕртӕ ма дзы тӕрсгӕ кӕны, ӕнӕхъӕн семестр уым куыд фӕуыдзыстут, мӕт кӕнынц ныййарджыты, фӕлӕ Уӕдӕ уырдыгӕй дӕр ардӕм студенттӕ ссӕудзысты? Да, Ерматы Иранӕй ссыди ардӕм ӕхсӕз студенты уыцы университетӕй. Мӕнӕ Файзе Хусейни чи у, уый как раз, зӕгъон, ӕхсӕзӕм студент по обмену. Файзе, уӕдӕ ма нын ды дӕр зӕгъ, цавӕр программӕмӕ гӕсгӕ ӕрбацыдтӕ Ирыстонмӕ ӕмӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ? Файзе, ту инҷо чӣ бардаме омадӣ? Барои ту инҷо хушам меояд я на? تقریبا که من حدود یک ماه که به اینجا اومدم از ایران دانشگاه علامه طباطبایی و اینکه برای تقویت زبان روسی به اینجا اومدم که زبانم بهتر بشه و اینکه واقعا از اینجا خوشم اومده واقعا اینجا رو دوست دارم. Иу мӕй размӕ ӕрбацыдтӕн Иранӕй ардӕм нӕ университетӕй ӕмӕ ам ахуыр кӕнын уырыссаг факультеты мидӕг. Уым уый тыххӕй Ираны ахуыр кӕнын, мӕнӕ куыд дын зӕгъон, факультет иностранных языков кӕй хонынц, нӕ фӕсарӕн ӕвзӕгты факультет уырыссаг ӕвзаг равзӕрстон ӕй, мӕ ардӕм мӕ фӕдыл ӕрбацыдтӕн ӕмӕ ам ахуыр кӕнын как раз нӕхи университеты. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ам тынг фӕцыди, Ирыстон тынг рӕсугъд у, тынг хорз дзы у, тынг раздӕн дӕн. Файзе, мӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ ды мӕнӕ Русланӕн ӕххуыс кӕндзынӕ персайнаг ӕвзаджы курсытӕ дӕттынӕн. Ман ке фаҳмидам, ту бе Руслан кӯмак мекунӣ бе забони фарсӣ дарс додан. بله تقریبا بعضی روزایی که تایم داشته باشم یعنی اینکه کلاسای خودم تو دانشگاه کمتر باشه من پیش آقای روسلان میرم و بهشون کمک میکنم توی تدریس زبان فارسی برای بچه‌ها که تا اینکه بتونن بهتر با زبان کنار بیان و بهتر یاد بگیرن و از زبان فارسی خوششون بیاد بیشتر. Мӕнӕ уырыссаг ӕвзаджы факультеты куы ахуыр кӕн, уӕд ма мӕн къуырийы мидӕг дзы рӕстӕг дӕр баззайы ӕмӕ ӕрбацӕуон персайнаг ӕвзаджы это уроктӕ куы райдайынц университеты, уӕд баххуыс мын кӕны, студенттимӕ дӕр аныхас кӕны. Иу ныхасӕй зӕгъон, афтӕ Файзе куы рбацыди, уый фӕстӕ махӕн нӕ куыст дӕр фенцондӕр и. Ома ӕвзаджы практикӕ студенттӕн дӕр фӕзынд, нӕ? Уый тыххӕй махӕн Мадӕлон ӕвзаг нӕу, фӕйдзӕн у йӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕмӕ адӕймаг куы рбацӕуа йӕ мадӕлон ӕвзаг персайнаг куы уа, уӕд студент дӕр ӕнцондӕр вӕййы ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ йӕ курсыты кой фӕстӕмӕ куы скӕнӕм, Руслан, уӕд уырдӕм цӕуыны бар ис ӕрмӕстдӕр студенттӕн ӕви мӕнӕ ӕнӕуи адӕймаджы дӕр бафӕндыд, зӕгъӕм, персайнаг ӕвзаг сахуыр кӕнын, ис ӕм ахӕм фадат? Ныхас дӕр дзы нӕй, алкӕй дӕр мӕнӕ Ирыстоны мидӕг, нывӕджыты мидӕг кӕй фӕнды персайнаг ӕвзаг ахуыр кӕнын, уыдон мах алкӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕрбацӕуӕнт, уӕлдай нӕу, ам цы дзы уа студент, согуйы кусӕг, кӕй фӕнды, уый. Лӕварӕй, нӕ? Нӕ, мӕ уыцы программӕ у, мӕ дзы исынц иу гыццыл, афтӕ зынаргъ нӕу, ӕмӕ Ты зӕгъон, бынтон лӕварӕй нӕ цӕуы. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Уӕдӕ Фӕйзӕй дӕр ма фӕрсон. Ныр мӕйы дӕргъы дӕ Ирыстоны ӕмӕ Ираны, стӕй ирон адӕм бастдзинад ӕййафынц. Куыд цӕуы ам дӕ зӕрдӕмӕ, стӕй цавӕр ӕмхуызондзинад федтай нӕ царды мидӕг Иран ӕмӕ Ирыстоны цард абаргӕйӕ? تو که اومدی اینجا برای تو و یک چیزی مهم است که با هم ایرانی و ایران ایرستون در осетия هم با هم چی است به نظرت؟ نزدیک هستند یا نیستند هم فرهنگ است؟ اتفاقا من خودم اولین بار که یعنی اومدم اینجا به این قضیه فکر کردم که واقعا فرهنگ ایرانی ها با فرهنگ مردمی که تو اوستیا هستن خیلی به هم شبیه، خیلی حتی تو زبون فارسی که ما مثلا استفاده میکنیم خیلی جاها چیزای مشترک دارن. به نظرم خیلی چیزای شبیه به هم دارن. بله. Фӕйдзы зӕгъ афтӕ ӕмӕ Ираны культурӕ, Ираны адӕмы культурӕ, стӕй Ирыстоны адӕмы культурӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ ӕввахс сты. Стӕй загъта ӕвзаджы тыххӕй. Йӕ бирӕ ныхӕстӕ йӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ персайнаг ӕвзаджы астӕу. Ӕмӕ йӕхӕдӕг фыццаг хатт куы рбацыди ардӕм, уӕд йӕхимӕ дӕр дис фӕкасти, ирон ӕмӕ персайнаг ӕвзаг куыд хӕстӕг сты кӕрӕдзимӕ, уый. Хорз уӕдӕ, Руслан, иу хатт ма программӕйы, магистрон программӕйы кой куы скӕнӕм, уӕд цавӕр хӕстӕ вӕрут уӕ размӕ, исты ивддзинӕдтӕ ма дзы цӕудзӕн программӕйы мидӕг? Рӕздзӕн программӕ? Мах архайӕм, нӕ къух цы уыдон иууылдӕр кӕнӕм, ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы уыцы программӕ куыннӕ дарддӕрӕй дарддӕр дӕр фидар куыд кӕна, иууыл архайӕм мах дӕр нӕ историкон факультеты мидӕг. Хорз, уӕдӕ мах дӕр уын зӕгъӕм бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уӕ фӕндтӕ саккаг кодтат, уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт, ФСЗ-йӕн дӕр Ирыстоны йӕ ахуыр куыд бантыса, стӕй хорз ӕнкъарӕнтӕ куыд баззайа. Бузныг уын. Телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн та ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Гайты Руслан, университеты ирайнаг центры директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, ӕмӕ Файзе Хусейни, Иранӕй Аламе Табатабаийы номыл университеты студенткӕ. Мах та ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Кавказы цырӕгътӕ уадзӕн фыццаг куыстуат Заря Осетии, зӕгъгӕ, байгом Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта нӕ республикӕйы промышленносты министрады пресс-службӕ. Куыстуат уадзы электрон тыхфӕстауӕрцгӕнӕн гӕрзтӕ. Сарӕзтой йӕ завод Бином-ы бынаты Дзӕуджыхъӕуы. Фыццаг рӕстӕг дзы фӕллой кӕндзысты Бином-ы 30 кусӕджы. Ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ та йӕ кусджыты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн 80-ы онг. Уыимӕ ма куыстуаты хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ электроцинчы кусджытӕ дӕр минӕм ӕрдӕджы сӕ бон у сахуыр кӕнын ӕмӕ сӕ кусӕн бынӕттӕй сифтонг кӕнын. Куыстуат фыццаджыдӕр уадзын райдайдзӕн электротехникон дзаума Чимара ӕмӕ уынджы рухсгӕнӕн Сириус. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц сӕ продукцийы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Проект ӕххӕст кӕны Волжскы завод Луч. Нӕ республикӕйы куыстуат байгом кӕныны бадзырд заводы хицауад ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бафыстой фарон. Ацы азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы хъуамӕ байгом уа сывӕллӕтты ӕхсӕз рӕвдауӕндоны. Уыдзӕн дзы иу минон бынаты. Афтӕмӕй нӕ горӕты фараст районӕй авды бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы хъуыддаг аиуварс кӕндзысты. Уый тыххӕй информацион агентадтӕм фехъусын кодта нӕ республикӕйы наукӕ ӕмӕ ахуырады министр Людмила Башарина. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕз рӕвдауӕндоны арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууынц 1893 сывӕллоны, уыдонӕй 929 ӕртӕ азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, ахӕмтӕ. 964 та ӕртӕ азӕй авд азы онг. Уымӕй уӕлдай ма 2000 дыууын фыццӕгӕм азы онг дӕр республикӕйы разамынд фӕнд кӕнынц ӕртӕ азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, ахӕм сывӕллӕттӕн фылдӕр бынӕттӕ саразын. Уый къухы бафтдзӕн ныридӕгӕн республикӕйы бӕрны цы рӕвдауӕндӕттӕ ис, уыдоны бӕстыхӕйттыл бафтауыны руаджы. 2019 азы уыцы куыст бакӕндзысты дыууын аст бӕстыхайыл, уыдонӕй асты национ проект «Демография-йы фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстоны фермерон хӕдзарад Ӕрхонскӕйы ис спаржӕйы Уӕрӕсейы тӕккӕ стырдӕр хуымтӕ. Йӕ кусджытӕ ма йыл ацы аз бафтаудзысты 40 гектары. Спаржӕйы садзӕнтӕ ӕрбаластой Голландийӕ, ныссагътой сӕ фарон уалдзӕджы. Ныр та фыццаг тыллӕг ӕмбырд кӕнынц. Уыимӕ ма цӕттӕ кӕнынц 40 гектары онг фӕзуат. Спаржӕ ам хъуамӕ ныссадзой дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Ахӕм хуымтӕ ма ис Дӕллаг Новгород ӕмӕ Мӕскуымӕ ӕввахс. Фӕлӕ уым сӕ фӕзуат зынгӕ къаддӕр у. Проектыл бахардз кодтой 35 милуан сомы. Цы спаржӕ ныссагътой, уый тыллӕг дӕтдзӕн 10-12 азы. Проекты инвестор Реуазты Валерий куыд загъта, афтӕмӕй ныридӕгӕн цалдӕр бадзырды бафыстой. Сӕ продукцийӕ ифтонг кӕндзысты Мӕскуыйы базарад, стӕй йӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр парахат кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма сараздзысты продукци кӕм дардзысты, ахӕм бӕстыхӕйттӕ, стӕй кӕм иуӕй бакусдзысты, ахӕм цех. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Цӕмӕй мӕнгард адӕмы хызы мачи бахауа, уый тыххӕй ныхас кодтой Кировы районы полицейӕгтӕ бынӕттон цӕрджытимӕ. Барадхъахъхъӕнӕджытӕ сидтысты адӕммӕ, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты митыл разы ма кӕной. Полицейӕгтӕ фехъусын кодтой районы цӕрджытӕн, закъонхӕлдтыты ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, уый. Фыццаджыдӕр, къӕрцхъусдӕр уӕвын. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ ис чырӕ телефоны фӕрцы адӕмы чи сайы, уыдоны нымӕц. Бонӕй-бонмӕ кӕнынц ӕрхъуыдыджындӕр. Банчы картӕтимӕ ӕмӕ СМС-хъусынгӕнинӕгтимӕ баст фӕливӕн миты схемӕтӕ ӕнӕуый дӕр бирӕ сты. Арӕхдӕр адӕмы сайынц цавӕрдӕр зынаргъ лӕвар рамбылдтат, зӕгъгӕ, хабарӕй. Хъусыныл сӕм чи фӕвӕййы, уымӕн канд йӕ чыссӕ нӕ равдӕлон кӕнынц. Иуӕй-иу хатт ма телефон йӕхӕдӕг дӕр аразинаг фӕвӕййы. Цӕмӕй уыл ахӕм сайд ма рцӕуа, уый тыххӕй макӕмӕн дзурут уӕхи бӕрӕггӕнӕнтӕ. Зӕрдӕхсаинаг хъусынгӕнинӕгтӕн та дзуапп ма дӕттут. Уӕ банчы хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ уын исчи куы агура, банчы кусӕг дӕн, зӕгъгӕ, уӕд ын уӕ бон у алывыд акалын. Ныр та уал бакӕсут цыбыр рекламӕмӕ, чысыл фӕстӕдӕр фембӕлдзыстӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты цӕгатирыстойнаг хайады уӕнгтӕ ӕххӕст кӕнынц проект «Дни в профессии», зӕгъгӕ. Уый фӕлгӕты алы скъолаты сывӕллӕтты кӕнынц экскурситӕм алыхуызон куыстуӕттӕм. Абон уазӕгуаты уыдысты махмӕ дӕр. Национ телеуынынад Осетия-Ирыстон куыд кусы, уый базыдтой. Мах сын нӕ бӕстыхайыл сарӕзтам цымыдисаг афӕлгӕст. Ме мкусджытӕ сын радзырдтой, алы хайады хӕс дӕр циу, уый тыххӕй. Базонгӕ сӕ кодтой, видеоӕрмӕджытӕ эфирмӕ куыд цӕттӕ кӕнӕм, уыимӕ дӕр. Уӕлдай цымыдисагӕй сывӕллӕттӕ хъуыстой телеуынынады комкоммӕ бастдзинадӕй куыд пайда кӕнынц, уымӕ. Сывӕллӕттӕ ма абон бабӕрӕг кодтой завод «Магнит» дӕр. Хӕстӕгдӕр бонты та сӕ ных сараздзысты Беслӕны дыууӕ куыстуатмӕ. Афтӕмӕй ӕртӕ бонмӕ уыйас ахӕсдзӕн акци. Проекты нӕ республикӕйы бацархайдзысты 200 скъоладзаумӕ ввахс. Акци арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы иннӕ субъектты дӕр. Нӕ республикӕйы йӕ аразынц ӕртыккӕгӕм хатт. Йӕ амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзалӕн ис стыр ахадындзинад. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, федтой, куыд кусынц адӕм, ӕмӕ уый сын ӕххуыс уыдзӕн дарддӕр, цӕмӕй пълӕнттӕ куы аразой дарддӕр ахуыры фӕстӕ, скъолайы фӕстӕ цы кусӕг уыдзысты, уӕд цӕмӕй ӕнцондӕр сын уа сӕ пълан саразын. Уый тыххӕй ацы акци арӕзт у. Ацы проект йӕ пайда уый мидӕг у, ӕмӕ ӕрыгон адӕм, ӕрыгон сывӕллӕттӕ, фӕсивӕд ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд уый фӕстӕ сӕ бон сӕ пълӕнттӕ дзӕбӕх саразын нӕ вӕййы. Нӕ фембарынц, кӕдӕм хуыздӕр цӕугӕ у, кӕм сын пайдадӕр уыдзӕн. Ӕмӕ цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй арӕзт у мӕнӕ ацы акци. Радзырдтой тынг лӕмбынӕг телевизоры кусынады тыххӕй. Ӕз мӕхицӕн бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, мӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ бахастон. Ерын ӕз лӕууын мӕ професси ӕвзарынады фӕндагыл ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ равзарон корреспонденты професси. Аккаг хъуыддаг ма ӕрцыдис абон Дзӕуджыхъӕуы. Сериал «Рагон-ы» фыццаг хайӕн уыдис премьерӕ. Федтой йӕ кинойы аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон дӕр. Кӕмӕн нӕ бантыст, уыдонӕн ма ахӕм фадат уыдзӕн ӕртӕ боны. «Рагон-ы» фыццаг сери ӕвдисдзысты Дзӕуджыхъӕуы кинотеатртӕй цалдӕры. Фыццаг сери у 53 минуты. Киноуарзджытӕ фендзысты цымыдисаг сюжет, ӕрдзы рӕсугъд нывтӕ ӕмӕ фыдӕлты заманӕй ист цаутӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм киноныв «Рагон-ы» алы жанртӕ кӕй баиу сты – фантастикӕ, драма ӕмӕ триллеры фӕзындтӕ. Ӕхсӕз мӕйы бахъуыд сфӕлдыстадон къорды, цӕмӕй сӕ куыст аивадуарзджыты размӕ рахӕссой. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ фыццаг серийы фӕсивӕд систой сӕхи хардзӕй. Нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, цы уӕлӕдарӕс дардтой, цавӕр ӕгъдӕуттӕ сын уыд ӕмӕ цӕмӕ тырныдтой, ӕппӕт ацы фарстатӕн сериал «Рагон-ы» ис дзуӕппытӕ. Кинонывы сюжет дӕр у цымыдисаг. Куыд сырӕзт ацы хъуыды ӕмӕ йыл куыд бакуыстой ӕрыгон фӕсивӕд, ууыл аныхас кӕндзыстӕм, сериалы хъайтарты рольтӕ чи ахъазыд, уыдонимӕ. Нӕ студимӕ саккаг кодтой Гайты Давид ӕмӕ Цагъаты Давид. Уӕ изӕр хорз, лӕппутӕ. Изӕр хорз. Зӕгъут-ма, кӕмӕ разынд ацы киноныв сисыны хъуыды? Кино ӕрхъуыды кодта Зауыр Гапиенко, сценарийыл дӕр уый бакуыста. Мах йемӕ фӕкастыстӕм. Дарддӕр райдыдтам зӕуыл кусын ӕмӕ сабыр гыццыл къахдзӕфтӕй райдыдтам костюмтӕ ӕмбырд кӕнынмӕ, дарӕстӕ, доспехтӕ дӕр кӕнын райдыдтам. Йӕ дарддӕр куыстам ӕмӕ истам. Читӕ ма бакуыстой сериал сисыныл, стӕй дзы сымах цавӕр рольтӕ ахъазыдыстут? Бакуыстой ма, ну, в основном куыстой мах хуызӕн мӕнӕ простой лӕппутӕ. Ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕрыгон фӕсивӕд, о. Ӕмӕ нӕхи фӕндтӕй, нӕхи тыхтӕй фӕндыдис нӕ уый сисынмӕ иуыл куыстам нӕхӕдӕг дӕр. Хӕдахуыр артисттӕ стут? Ӕви артисты дӕсныйад райстат? Ахуыр никуы кодтам. Мӕнӕ куыд ӕрхъуыды кодтам, ӕмӕ загътам, а давай апроб кӕнӕм. Ӕмӕ иу адыл ӕндӕр нӕ ахуыр актерон ничи кодта. Ӕмӕ сериалы сюжеты кой куы кӕнӕм, уӕд цӕй тыххӕй у? Стӕй цы зӕгъинаг уыдыстут сериалӕй? Ну, сериал цӕй тыххӕй кой у? Нӕ фыдӕлты кой у, цы гъдау дардтой, сӕхи куыд дардтой. Ӕмӕ куыд растдӕр хъуамӕ ныры молодежь куыд цӕра, йӕхӕн, ну, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Ну, в основном мӕнӕ куыд цардысты ӕмӕ сӕхи куыд дардтой, се гъдау куыд хастой, ну, мӕнӕ ахӕм ахӕссӕм нӕ сериал ахӕм Apple. Ома, цӕмӕй ныртӕккӕйы фӕсивӕд нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕм раздӕхой, нӕ разилой, зоной сӕ. Нӕ фыдӕлтӕ цы гъдауыл хӕцыдысты, уыдон цӕмӕй ма рох кӕной, хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ йол. Ӕмӕ йӕ цӕуыл дзы цӕуы кой сюжеты? Сюжет ууыл у, мӕ нӕхи алайнаг адӕм арабтимӕ тох кодтой, ӕмӕ йол дарддӕр дӕлимонтимӕ дӕр дзы уыдис. Мӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ хӕст кодтой, мӕ уже дарддӕр та исдзыстӕм, мӕ адӕм сӕхӕдӕг базондзысты, кӕй фенынад. Ӕмӕ кӕм ист ӕрцыд сериал? Фыццаг сери кӕм, кӕмӕй систат? Стӕй йыл куыд куыстат, уый тыххӕй дӕр ма нын радзурут. Фиагдоны сыст ӕрцыди, мӕ Фиагдоны куыстам, мӕ стыр бузныг. Фиагдоны адӕм чи сты, уыдонӕн сӕ бӕхтӕ радтой ӕмӕ афтӕ загътой, цӕмӕй дӕ ну, сери дзӕбӕх сисат ӕмӕ ӕгас Ирыстон дӕр цӕмӕй базона нӕхи сериал рагон был, ну, афтӕ цӕмӕй рауайӕд. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Ма на съемкӕтӕ уым проходить кодтой. Хӕхты, Фиагдон, ну, в основном Фиагдоны. Ӕдӕппӕтӕй дзы цалӕй бакуыстой? сериалы? Бирӕ уыдыстӕм, рӕстӕгӕй цалӕй уыдыстӕм, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, хъуыды дӕр ӕй нал кӕнын, фӕлӕ бирӕ. Ӕмӕ афтӕ исты сериал исгӕйӕ дӕр, киноныв исгӕйӕ, ӕнӕмӕнг исты худӕг цаутӕ дӕр ӕрцӕуы. Цы дзы бахъуыды кодтат, уӕ зӕрдыл цы бадардтат фыццаг сери исгӕйӕ? Ну, нӕ зӕрдыл афтӕ ницы бадардтам. Ацы серимӕ ну, дзӕбӕхӕй ӕрцыдыстӕм, ма как бы Уӕд та исты зындзинӕдтимӕ мыййаг фембӕлдыстут? Йӕ зындзинад йӕ исыны мидӕг уыди. Тыхӕмӕ-иу бирӕ дарӕзты дзаумӕттӕ ныл бирӕ уыдис доспехтеттӕ ӕмӕ уыдон уӕззау уыдысты ӕмӕ та-иу хохы цъупмӕ та-иу сбырдыстӕм. Чи бӕхтеттыл-иу кӕрӕдзи фӕстӕ ралидз-балидз кодтой, чи бӕхӕй ахаудис, чи йӕ къах ныццавта, чи хъамайӕ йӕ къух ныццавта. Йӕ зындзинад йӕ мидӕг уыдис, йӕ исыны мидӕг. Стӕй адӕм нӕхӕдӕг ахуыр никуы кодтам, куыд хъӕуы, цы хъӕуы, уый нӕма зыдтам. Афтӕмӕй сахуыр стӕм мах дӕр. Сахуыр зӕгъы, ахуыр кӕнӕм. Ӕмӕ Фиагдоны бынӕттон цӕрджытӕй уӕлдай ма уӕм исчи фӕкаст? О, фӕкаст нӕм нӕхи ансамбль «Ӕртхурон». Кӕм репетици кодта, ахӕм бынат нын равӕрдтой. Ӕмӕ Цогойты Батраз историк у, ма нын афтӕ дзырдта, куыд хуыздӕр у, куыд дзӕбӕхдӕр у, цӕмӕй сисат у сериал, уымӕн ӕмӕ у историк ӕмӕ уый фылдӕр зоны алантыл, ну, нӕхи фыдӕлтыл фылдӕр зоны. Ӕмӕ йӕ дарддӕр у размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрут? Сериалы цал серийы уыдзӕн? Сериалы уыдзӕн фараст. Фараст серий. Ну, фараст серийы ӕхца нын куы радтой, куы нӕм бакӕсой, афтӕ адӕм, ироны адӕм, ӕмӕ нын ӕхца исчи куы радта, уӕд Спонсортӕ куы фӕзына, нӕ кинонывӕн? Куы фӕзына, уӕд вот фараст серийы исын райдайдзыстут. Ӕмӕ йӕ кӕронбӕттӕны уӕ куыстӕй разыйӕ баззадыстут, стӕй мӕн абон премьерӕ уыд ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр фыццагӕм чи бакаст, уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Фӕцыдис зӕрдӕмӕ, мах нӕхӕдӕг уым нӕ уыдыстӕм, мах иннӕ ран уыдыстӕм, фӕлӕ куыд фехъуыстам, куыд нын загътой, адӕм тынг хъӕлдзӕгӕй ацыдысты уырдыгӕй. Нӕхӕдӕг дӕр разы стӕм, куы ничем бакастаид, нӕхӕдӕг ӕм уӕддӕр бакастаиккам хъӕлдзӕгӕй. Фӕлӕ фӕцыди адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ. Йӕ дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй адӕймаг фӕзына. Спонсор мӕн иу гыццыл хцауӕддӕр ралӕд, цӕмӕй дарддӕр кусӕм. Курдиатджын фӕсивӕд стут ӕмӕ уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт. Абон ӕнӕвдӕлон уыдыстут, фӕлӕ нӕм уӕддӕр нӕ студимӕ саккаг кодтат, уый тыххӕй дӕр уын бузныг. Ӕз та ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, нӕ уазджытӕ айзӕр уыдысты сериал «Рагон-ы» актертӕ Гайты Давид ӕмӕ Цагъаты Давид. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Иугӕр сфӕлдыстады кой кӕнӕм, уӕд ма Санкт-Петербургмӕ дӕр авналӕм. Ацы горӕты цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнады бӕрны чи ис, адӕмон кӕфтыты ансамбль «Нарт» архайдта Кавказы адӕмыхӕттыты культурӕйы фестивалы. Аразгӕ дӕр ӕй уыцы горӕты скодтой. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны нациты ахастдзинӕдты фӕдыл министрады пресс-службӕ. Ансамблы уӕнгтӕ йӕм сӕхи зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ дзы фесгуыхтысты фестивалы равдыстой симд, хонгӕ ӕмӕ хӕххон кафт. Сӕхимӕ адӕмы адӕмы афтӕ ӕркӕсын кодтой ӕмӕ сӕ ӕнӕлӕвар ничиуал ауагъта. Ансамблы къорды уӕнгты сӕ ирд курдиаты тыххӕй схорзӕхджын кодтой кады дипломтӕй. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ацы фестиваль Санкт-Петербурджы саразынц ӕрвылаз дӕр. Фӕархайынц дзы горӕты хуыздӕр кафджыты ӕмӕ зарӕггӕнджыты къордтӕ. Ирон адӕмӕй хъауджыдӕр ма дзы сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисынц абхазаг, азербайджанаг, сомихаг, дагестайнаг, цӕцӕйнаг ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Фестивальмӕ уазӕджы номыл чи рбацыд, уыдон ма йӕ фӕлгӕты базонгӕ сты Кавказы цардыуаг ӕмӕ гъдӕуттимӕ дӕр, стӕй бынӕттон ӕрмдӕсныты курдиатимӕ. Ӕмӕ ма абоны мысинаг цаутӕй иуы тыххӕй. Фынддӕсӕм апрелы 1912 азы Атлантикон фурды аныгъуылд бӕлццӕттӕласӕг нау «Титаник». Уыцы ӕбуалгъ цауыл абоны хӕст кӕны 107 азы. Дыууынӕм ӕнусы ацы денджызон бӕллӕх нымад у ӕппӕты стырдӕрыл. Великобританийы горӕт Саутгемптонӕй Нью-Йоркмӕ фӕндагыл зындгонд лайнер сӕмбӕлд ленкгӕнгӕ ихын хохыл. Алы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдбылызы фӕмард 1400 адӕймагӕй 1517-мӕ. Се хсӕн науыл кусӕг къорды уӕнгтӕ иууылдӕр. Мӕлӕтӕй чи аирвӕзт, уыдоны нымӕц уыд дыууӕ хатты къаддӕр, ӕрмӕстдӕр 800 адӕймаджы. Диссагӕн дзуринаг уый у, ӕмӕ «Титаник»-ыл Америкӕмӕ абалц кодта ирон лӕппу, Хъӕдгӕроны цӕрӕг дыууын дыууӕаздзыд Кучиты Мырзахъан дӕр. Фӕндыд ӕй ӕхца бакусын. Фӕстӕдӕр йӕ чызг Аннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕллӕхы рӕстӕг лӕппу уыд науы сӕр. Уырдыгӕй донмӕ ныггӕпп кодта. Уым, уазал доны цыдӕр хъӕды уадздзагыл хӕцгӕйӕ, ӕнхъӕлмӕ каст, цалынмӕ йӕ бӕлӕгъмӕ иннӕ адӕм систаиккой, уӕдмӕ. Хъыгагӕн, йӕ фыдыуӕзӕджы Мырзахъанмӕ хорзӕй ницы ӕнхъӕлмӕ каст. Суанг ма йӕ дард скӕсӕнмӕ дӕр ахастой ӕмӕ йӕ уым йӕ адзал ӕрӕййӕфта. Фӕстӕмӕ раздӕхӕм Кучиты Мырзахъан цы наумӕ бабӕллыд, уымӕ. Уӕды рӕстӕджы газеттӕ куыд фыстой, уымӕ гӕсгӕ «Титаник» уыд горӕты ӕртӕ тигъы дӕргъӕн. Ӕрмӕст йе змӕлынгӕнджыты бӕрзӕнд та уыдис ӕртӕуӕладзыгон хӕдзары йас. Науӕнгуырын Белфасты уынгты ластой дыууын ӕппӕты тыхджындӕр бӕхы, ахӕм стыр ӕмӕ уӕззау уыд. «Титаник» чи сарӕзта, уыцы компани йӕ хуыдта ӕнӕныгъуылгӕ бӕлццӕттӕ ласӕн. Бӕлццӕттӕн тас кӕй ницӕмӕй уыдзӕн, ахӕм зӕрдӕтӕ сын ӕвӕрдта. Фӕлӕ хъысмӕтмӕ ӕндӕр пълӕнттӕ уыд. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ ног нау йӕ фыццаг рейсы ихын хохимӕ хӕрхӕмбӕлд фӕугӕйӕ фӕдӕлдон ис. «Титаник»-ы рахиз фарс 90 метры уыд скъуыд. Науы пырхӕнтӕм денджызы бын суанг 1985 азмӕ вналгӕ дӕр ничи бакодта. Уыцы аз сӕ ссардта денджызон археолог Роберт Боллард Канадӕйы сакъадах Ньюфаундленды раз. Фӕстӕдӕр ӕнамонд науы тыххӕй фыст ӕрцыдысты дӕсгай чингуытӕ, сӕдӕгай уацтӕ ӕмӕ очерктӕ. Кинонывтӕ дӕр ыл систой цалдӕр. Фӕлӕ сӕ тӕккӕ зындгонддӕр у режиссер Джеймс Кэмероны куыст. Кинонывы бюджет уӕды рӕстӕгӕн уыд ӕппӕты фылдӕр. Бахардз ыл кодтой 200 милуан доллары. Дунейы киноныв цы ӕфтиӕгтӕ райста, уымӕн та 12 азы ӕмбал дӕр нӕ уыд. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ма киноныв сӕвӕрдта ӕндӕр рекорд дӕр. 11 номинацийы рамбылдта Оскартӕ. Мелодрамӕйы жанры та нымад у хуыздӕр кинонывыл. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны бӕлвырддӕр зӕгъдзыстӕм боныхъӕды тыххӕй. Адӕм ӕддӕг-мидӕг ауадысты, зымӕг та нӕм куы рбавзида, зӕгъгӕ. Тӕрсын уӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ уыцы ныхӕстӕн бындур дӕр ис. Ныгуылӕнӕрдыгӕй нӕм ӕрбахӕстӕг кӕны, донӕй бӕз-бӕз чи кӕны, ахӕм циклон. Мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут нӕ егъау экраныл. Ныридӕгӕн уал йӕ уарыны лӕсӕнтӕй хӕкъуырццӕй фӕкуыдта ӕмӕ кӕуы Уӕрӕсейы ныгуылӕйнаг регионты. Банцай нӕм нӕма цӕуы, уымӕ гӕсгӕ бӕстӕ баудӕста. Махмӕ дӕр ӕй бирӕ нал хъӕуы. Райсом, иннӕбонӕй нӕхи цӕстӕй уындзыстӕм. Цӕхгӕр фӕныллӕгдӕр уыдзӕн температурӕ. Йӕ хъарм дзаумӕттӕ иннӕ зымӕджы рцыдмӕ чи ӕфснайдта, уымӕн гӕнӕн ис ӕмӕ фӕстӕмӕ исинаг фӕуыдзысты. Нымӕцты взагӕй дзургӕйӕ та бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ахӕмтӕ. Абон уал цы 18 градусы федтам, уыдонӕн райсом сӕ кой дӕр нал уыдзӕн, ӕрхаудзӕн 13-мӕ. Ӕртыццӕджы температурӕ дӕс градусӕй бӕрзонддӕр нӕ уыдзӕн. Цыппӕрӕм ӕмӕ майрӕмбоны та раст цыма ӕрӕгвӕззӕджы уацары уыдзыстӕм, афтӕ нӕм фӕкӕсдзӕн. Уӕлдӕфы температурӕ, фондз градусы. Ӕхсӕвы гӕнӕн ис ӕмӕ зӕххы уӕлцъар сӕлгӕ дӕр акӕна. Ахӕм зымӕджы хуызӕн уалдзӕг ахӕсдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Фӕлӕ ног къуыри райдианмӕ циклоны тых хъуамӕ басӕтта ӕмӕ та нӕм хъарм фӕстӕмӕ хъуамӕ раздӕха. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон, бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стъӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!